Gua kata berhenti, berhenti. Apa-apaan lu ngedombreng-ngedombreng di kampung orang? Emang lu kagak tahu kalau juragan gua lagi ada pesta? Pagi-pagi udah galak banget lu. Gua nggak galak, kalau lu ngedombreng-ngedombreng gitu kagak. Saya kagak tahu kalau di sini juragan abang lagi ada acara, bang. Kalau saya tahu mungkin saya kemari. Majuan dikit, Bang. Cuy, Dalam tradisi dimakan zaman, budaya asing jangan kebangga-bangga. Hei, hah? Kalau datang ke kampung orang kudu yang sopan, jangan rame-rame begini lu pada bikin ngagetin. Benar. Cakep. Bang, sebelumnya ayo minta maaf kalau kedatangan ayo udah jauh-jauh dari Bogor kemari kurang enakin di hati saudara semuanya. Bang, dikulum-kulum, dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Itu biar sopan. Oh gitu. Iya. Waduh. Jadi abang belum tahu maksud kedatangan saya kemari? Gua belum tahu maksud dan tujuan lu. Aduh, kasih tahu jangan, bang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran perawan yang ada di dalam, kagak nantinya nih. Bang Maliki jauh-jauh dari Bogor dia datang kemari. Oh, jadi cuma gara-gara perempuan. Lah urusan perempuan, mas urusan nenek-nenek dia datang jauh-jauh kemari. Buset. Kampungnya kan ada perempuan. Lah, kalau masalah orang perempuan, 99 anak perawan pada datang ke rumah Bang Malik. Oh begitu. Iya, mau antri sembako maksudnya. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan telan sama biji-bijinya. Kalau emang juragan lu udah niat datang kemari, gua pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Tadi kan saya udah bilang ada siang, ada malam, ada rembulan, ada matahari. Oh begitu. Kalau bukan lantaran anak perawan di dalam, nggak mungkin Bang Maliki dari Bogor jauh-jauh dia datang kemari. Lu gimana nih? Emang nih boleh dikasih masuk? Belum. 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 Belum, Bang. Belum, Bang. Ah, Ikan masih ada belut. lagi. Ikan belut. Banyak. Ikan belut, Pak. Eh bang, ikan betutuk mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih Palang pintu. kagak ngizinin juragan lu masuk sebelum lu penuhin segala persyaratannya. Betul. Oh jadi ada syaratnya. Ada, Bang. Kalau mau dapetin anak perawan sini pakai palang pintu. Ada, Bang. Jadi ada syarat, bang. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta tadi pagi. Nih Bang Malik digigit. Ya, otomatis, Bang. Kalau syaratnya kudu begitu sampai di mana ayah bakal turutin? Oh, jadi begitu. Lah iya. Baik deh bang, kalau emang begitu, eh bang. Ntar nih kalau ntar jagoan gua nih. Iya. Kalau lu bisa jagoin, Iya. juragan lu baru bisa masuk. Baru bisa masuk. Iya. Kalau sekiranya nggak bisa jatuhin, Ya kagak bisa. oh nggak bisa masuk. Kagak. Gua bisa. Tenang Bang Malik, ya. Jagoan Bang Malik ntar pasti pada jatuhin jagoan nih. Poh ya. Ya, tapi jangan lupa Bang Malik, tambahin dikit. Maunya. Bang, kepiting mencapit kerang disembunyi di lubang batu. Hah? Pasang kuping lu berombongan biar terang-terang dia wadopin dulu. Satu persatu.